Школьная одежда, платья, заколки, платки. Будучи семиклассницей, Аза всё шила себе сама. Интерес к текстилю появился неспроста. С самого детства девочка видела, как шьют женщины из её окружения. Понемногу она начала познавать это ремесло. Дала сан кхоллам язбеш, иштта делла хир ду и по. Амма къаьсттина оцу зудариша со къахка ца яр бахьанехь, уггар хьалха Дела, шолгӀа и зударий бахьанехь, иштта и говзалла яц, цуьнга безам кхолладелла. Цара суна цуьргаш лора, тӀаккха со новкъа гӀерта аьлла, эккха а ца йора, цара дерриг суна гора, ас и хьалоцура. В её небольшой мастерской умещаются почти все её работы. Платья в национальном стиле, платки, бижутерия. И всё это своими руками. А цул тӀаьхьа йоккха кхиъна яьллачул тӀаьхьа, нехан цӀен тӀе яханчул тӀаьхьа, массо а хенахь ма ца лаьтта и таро, аьтто, тӀаккха Делахь, оьцучул ша тегнарг сом чохь дуьсу, олий, иштта туьканара я базарара басма а оьций. Хьалха иштта хаза кӀадеш дацара, басма бара уггар тоьлларг, бумзи, басма. ТӀаккха уьш оьций, иштта юбкег, кочег тоьгара, иштта кхолабелира сан безам. Зная, насколько высоко ценится сейчас ручной труд, Аза обучила этому ремеслу и свою дочь. ХӀара йовлакх вай чуьра йоӀа дина ду. ХӀинца хӀокху тӀера хьан хедийна зезагаш куьйга хедийна ду. ХӀара туьтеш цу куьйга тӀетегна ду. Го чуберзийна бу куьйга. Дукха хьалха заманчохь дуьйна го куьйга берзош хилла-кх вай зударш. Йовлакхаш деш хилла, корталеш деш хилла. ХӀара кӀади цуьг дуй, хӀума тоьгуш диссина долу кӀади цуьг, кӀадеш чӀогӀа хаза ма хуьлий вайна, цу тӀехь зезагаш хуьлу, массо а ша долу Ӏаламан суьрташ хуьлу. И иштта мел жима а цуьг дӀа а ца кхуссуш, ахь иштта зезаг барамехь хьан хадийна, тӀе а латайна, и тоца, юха цу тӀе туьтеш тоьгуш, ахь кечдича чӀогӀа хаза хуьлу кхунах, гой хьуна, иштта хӀара ду. Со временем Аза стала создавать более сложные в исполнении наряды. На сегодняшний день она шьёт сценические костюмы для звёзд чеченской эстрады. Роскошные камни, бусы, серебряная пряжа. Работа очень кропотливая, но это того стоит. Ведь звёзды должны блистать на сцене. Макка Межиевна тегна ю хӀара, иштта хӀара, цо дийцинера соьга, ша дукха жима йолчу хенахь, шен дас шена даима цхьа зезаг дуьллура боху. ТӀаккха и зезаг ша буц ялаза диссина долу латта дуй, оцу тӀехь и зезаг дуьллура ша боху, гӀаж санна. Иза тюльпан зезаг ду. Цунна дена чӀогӀа хазахеташ зезаг хилла иза. ХӀинца и Маккас шен йовлакх тӀехь иштта тюльпан дуьллур дацара ахь олий. ХӀара ша ерриге куьйга, дерриг туьте куьйга тегна ду хӀокху тӀехь. Иштта цхьа хӀинца хӀара хелха йолуш йолу йоӀ кеп хӀоттош санна, хӀинца дӀасадахана ши куьг, и гӀабалийн ши тӀам иштта, хӀокху тӀамара иштта, бустам иштта бу-кх. Глядя на все эти сложные костюмы и наряды, трудно представить, что Аза всё это выполнила своими руками. Красота чеченского национального платья мало кого оставляет равнодушным. В этом наряде любая девушка становится настоящей красавицей. Величественная осанка, плавные движения и особая грация. ГӀабали — это не просто платье, это целая история. Нохчийн гӀабалийн тӀехь цхьа а эрна долу куьцаш хуьлуш ца хилла. Оцу йоӀ хазъян езаш ца хилла гӀабали, йоӀ хазъеш хилла гӀабали. Иштта дуьйцуш хезна суна, баккхийчу наха дуьйцуш хезна суна, баккхий зударша дуьйцуш хезна суна, чӀогӀа юьйцуш хилла-кх цара и гӀабали йоьхна йоӀ. Абу Уцаевс, иштта хила ма еза нохчийн гӀабали тега хуур дарий хьуна аьлча, хьожур-м ю со, иштта ахь ма-дарра суна дийцча, сайна хуучу тӀе а тоьхна хьуна хуург, вай иштта гӀабали йийр яра аьлча, иштта хӀара гӀабали ю-кх ас тега, нохчийн гӀабали. Как говорится, талантливый человек талантлив во всём. Второе её увлечение — это книги. Она заведует библиотекой. Книги Аза собирала по соседям, родственникам и знакомым. Со временем люди сами начали приносить их в библиотеку. Тут же она открыла кружок рукоделия для детей. По её словам, лучше всего прививать любовь детей к книгам через творчество и с самого детства. Привычка читать — залог того, что ребёнок станет образованным и интеллигентным человеком. ХӀора баттахь шен-шен терахьана даздаршна оха хӀиттош ю. Масала, вайна тӀекхочуш нохчийн зудчун де хиларе терра, нохчийн сий долу йоӀ аьлла, хӀоттийна гайтам бу. ХӀара зезагаш бераш кху чу даьхкина, шайн хан йоккхучу хенахь заман чохь, церан хӀокху библиотеке, оцу книге безам кхоллархьама, оха и хӀара бес-бесара бос болу кехат ло царна, тукар ло царна, тайна хелигаш ло царна, цхьа а хӀума дӀа ца кхуссу, цара иштта хаза говзаргаш йо. Берашна а дукха еза. Ша хӀара болх шадерг цо Ӏамийнарг суна беза, бовза, ша долу говзалла ю, массо а агӀор берашца муха хила веза. На вопрос, какой должна быть чеченская женщина, Аза отвечает, не задумываясь. Самое главное, что должно быть у вайнахской девушки, это прежде всего любовь к религии и родным. Доьналла долуш хила еза, яхь йолуш хила еза, оьзда а хила еза, гӀиллакх долуш хила еза. Нагахь санна цу ламастех цхьа ламаст цо лар ца дахь, цуьнан дахар кхочуш хир дац. Доьналла хьан дацахь, я хьуна мел дукха хьал тӀе дарах хьуна ваха хуур дац, я мел йоккха хало тӀехӀоттарх цуьнах чекхвала а хуур дац. А оьздангалла стеган ийман ду. И хьанна а дезаш ду, и муьлххачуьнгахь хила дезаш ду, жимачуьнгахь а, воккхачуьнгахь а. Амма воккхачуьнах масал оьцуш, жимачо хилча, и воккхачо лар ца йича и оьздангалла, оцу жимачуьнгахь кхетам хир бац. ГӀиллакх иза стеган дахар серлоне доккхуш ламаст ду. Ахь корта айина лела йиш йолуш хьайн ден, хьайн вешин, хьайн цӀийнден, нохчийн зуда а хила, хила ма-езза нана а хила, йиша а хила, нус а хила. И дӀалелий, и дозалла ду-кх. Къоман а ду, тайпана а ду, тукхаман а ду. Маржа яӀ хьан, нохчийн зуда, хьоьгахь доцуш дарж ма дац. ЙоӀан тӀера йиша а хуьлий, ненан йиша, ден йиша а, нана хуьлий, ирс сов долий, нус ялийча марнана а, тӀаккха даржехь лакха а йолий, хьоьх ма хуьлу денана. Дала дукха бахабойла вай махкахь болу зударий. Дала ирс дайна де ма дойла цаьрга. Кхин цкъа а нохчийн зудчун бӀаьрхиш халахетарна лешо ма доьзийла-кх. Везан Дела, воккхун Делахь, массо а нохчийн нана, нохчийн йоӀ ирсе йойла.